famba nyama utanyanga so awulungwiti nyoka chomi wasibona la kubhasile itsemelele kuchomi yahina tsamaka kahle manje wasibona ke ayindlo yakhe yayakiwa nahitsakela mabrida makamaba wayibona siyasuka indlo wena usibona njani MaiSimba ya utwa kutsaka ne ya watsaka mani waSimba utatheka ne ya mani waSimba takusele xiketi taura chirungu MaiSimba anda chirungu amna vanzweni anzi vatangisi matsongo vatsaka namani tsongo mulala kwikwi hiku mamanyere kana kuti hiku makoti nakuti kanjani makoti kosha mwari no digiri mungala nicho lamu acho mijoni mungala mungala na chetu tunongofambirana chomungala zvino mungana ichomi chomi zvakangoma chomi mamani mungana nani mungana wahina mungana wahina mungana wahina mungana watsaka mungana watsaka mungana watsaka mungana yahina achomi yatsaka achomi iko achomi boss mimi muri masaura yako zvichironisa zvikambi zviri zvaziva tati chomi anditi mimi wazi ndiye muri masaura auya kuno kai squeeze rinani squeeze ai mi squeeze noite squeeze ndiye inoita squeeze meguru avangaiti meguru squeeze chomi asawira vauya kuzobvira sawira wawa mungana chomi ai watite inzwa iwo mungana iri nani mungana iwe mungana watsaka icho miyahina icho miyatsaka eka itsakela yindlo icho ichomi iyo achomi yatsaka iwe iyivakatshele eka icho miyahina iwe atsamahaleno kasabuka ifarayi icho miyahina yamta imuvakele ichomi iko imuvakele icho utsamahaleno ika kasabufarayi itsamakwara ivakele chomi yahina ichomi achomi yatsaka cheka ichomi yatsaka namuhla ivakele achomi yahina bona miyatsaka ichomi yahina ivakatshele iko ichomi yahina itsamahaleno icho kasabufarayi yeka ichomi yahina vakuda vati maneti ichomi yamina ungana wa mina ichomi yamina icho nikuvakele iko imoyo wakuthutheka ichomi yamina imbilu yachutheka mungana eka mungana watsaka eka mungana wahina icho mungana watsaka mungana wahina icho imuvakatshele cheka utsamahaleno kasabufarayi icho iloyi watsaka icho miyahina mwina mamuvona icho wasaka ngopfuko cheka kasabuwahina iko sabukufarayi cheka icho miyahina icho imuvakele iko icho miyahina mungana wa mina icho mungana watsaka iko mungana atsakela yindlo icho mungana wangana atsakela yindlo cheka mungana wahina icho atsakela toleti. Saka guys, basa ratanga moona manje tikumbotema mvura payavarawo tikati madzimai ngatimbosimukai tasimuka tiite sei tichitanga kuchenesa musha waMaiSimba. Muri kuona apo tatotanga kutema mazinhingirikini yanga aripo, saka apo maybe chamirira kuti zvigooma
tochizopisawo zviri paraundi ipapo. Ndozvatichaita kuita kuti tikliye ground redu rekuzoitawo futi jirawo. Mozvionazve MaiSimba mukuwa sei? MaiSimba ari kubatsirawo kubvisa. Saka vari mumuta vari kupuruna because muti wedu wanga wakarembera. Saka tiri kupuruna kuti panyatse kuonekera kuti chii chiri kuitika. Wosara uchinda mudenga zvakanaka. Ndozviri kuitika panapa. Mese umu mamune nigirikini mazi hanzi mame kuti inonzi chiini? Chinonzi chiko chibundo ichi? Ndo mutsvairo here? Saka kuno kwakazara mazi mutsvairo aya anotsvaira payadhi. Uyo ndisisi Placky. Then mwe mwinzi waya apa padzambopurunwa gomba redu tichiendapo. Sipika padivi ichimbodzora ndangariro nekumboridzawo music vanhu vachiwa. Saka kwese kuchachena, kwese motiziva kana tatanga shavira buda kunokriniwa kwete zvekuseka. Saka pachachena pese apa. Tichavaisirawo zvakare jiraho rematanda. Mai Chikari taurai tiwe. Basa riri kufamba sei? Basa riri kufamba zvakanaka. Taona kuti Mwari vambotitira nyasha, zvimvura zvambomira. Saka taakutoti dasi totanga kutoklina apa kuti panake. Kunzima kudedi khaya ledi. Kunzima kumnandi, siyajabula uma sisenze nje nxa hloko singani siyabamba singani siyagamula kuyizigodwanyana lezi zihlahla lezi ezilapha ezomthanyelo. Kumnandi njani? Sihamba ngendima. Indima umnandi kunyahamba kuyaqandelela kuphakathi naphakathi, akuchisi, kuyabanda nyana, not kakhulu. But siyathokoza ngenxa ukuthi mama nampana ngale bayapheka amabhilidi ababhizi lapha, lathi siyangani siyagamula kwenze cente. Siyacenta sifuna ukuthi iyadi yabo ibe nkulu. Akijirawo lezigodo. Sifuna ukwenza isiba ukwakhela so iyadi. Ngoba sifuna ukuthi sifake ifence hayi. Isikhathi siyachiwa isikhathi so sifuna ukufaka ijirawo lezigodo. Isikhathi ukuthi sigijima ngesikhathi. Sebenza ngesikhathi la umama unasimba nanyana. Uginqela umuzi wakhe mani. Uyaginqa sibili, ukhanya ukhuthele, ukhanya phakathi kwenhliziyo yakhe kumnandi okunye okumangalisayo, ukhanya ukhululekile namhlanje. Ukhululekile unasimba. Usebenzela umuzi wakhe. Yena ukuthi izomncedisa lapha imakhele njengoba kuba nakade lala phakathi kwamatumba lawana. So uthi namhla ngiyajabula okunyomangalisa. Ngiyaswela ukuthi ngingayikhipha njani inhliziyo yami sisishero ukuthi uyibone inhliziyo yami ukuthi imhlophe nke. Uthi ngiyabonga kakhulu. Uthi ngiswela impiko zokuthi ngiphaphe ngiyefika kumaSamarian ngiyebonga. Ngithi siyabonga amaSamarian, siyabonga. Omama bonke la benza umsebenzi la abaswela ukuthi bangalibonga njani ngenhliziyo ezimhlophe. Siyabonga. Alright. Saka pamwangu kuti koseve kunoku vasina kuyawo manzura naita kuti nhasi vamwani vazhinji vakabatikana. Handisi kuti urongwa huriko ndehwechiya, sikuita sokuti vanhu vari kunoku vane urongwa hwakasiyana. Uyezve ndofunga vamwewo vanogona kuzotibatawo mangwana. Saka tatoti nemadzimai aya ngatitotanga kutorova yadhi yedu kuti vasazotigwadza nekuda kumanya palast day tombokliya sezvamuri kuona apapa. Mai Chauke taurai tiwe. Munjani vakahino. Vaivona kuibhizi nekutirha. Ezvitsemelela zvimusinyana ezvimagishira. Tahela kaikwazve naikaitsemela naikaitira. Hele biwa nibala vangaheta vatsema musinya. Hina naikaiyenza lezvi. MaSamarian. Izvo muzvionako mungaiwisela sisi vahina lavaitira unavona. Hitirana vona kahle. Hezvi amabhirida. Igusha na muhungu chitsumtsum lenia. Vaka vayaka mabhirida. Hina naikaivona plan yalenu manje. Ile kutsemeni hakesa. Sisi shero na MaSamarian. Munga nyikati rolo waifanela kusa hina ichanga muitira hii karwa kahle. Hakesa. Kula. So Placky unoita sei ukataura si? Unorwara here? Baba vunza ndotengere papi. Placky ungatekisi wale. Pano pari kushandiwa. Ini tinozokweva zvese zvikukweva kuti vasazomirira wendo wadati kati akazomirira kuda kuzokweva vanhu vavaneta
saka zvakatigwadza ine mhere maiyekera ndizvo chaizvo tikarwadziwa warwadziwa nebasa palast minute nekuti dzimba dzanga dzatopera toilet yatopera kuvakwa isu tisati tapedza tisati tapedza maheji kuti apa takakuvara paya maheji anga arikoka vamwe vazopesera vakutorwara manje saka izvizvi toda kufambirana nemabhidhaga tichiti richisimudzira mudenga isu tichifambawo nendima zvakupedzerana gondoguno saka madzimai avo ndevekwaSabhuku Farai ndo vari kokoko vari kunhingirikini uko itai kuti tikunzwei manadai chandi kulungwani kwale mguu muoneka leni ndo madzimai ekwaSabhuku Farai vari kutibatira kumapoto ivavo musazofunga kuti ndofunga Shema wakati handidi kushanda nevanhu vekwaSabhuku Farai handizvo ndo vatapuhwavo kutinge tichishandidzana navo uyezve ndo vari kumapoto iwe ndonoziva zvekubika waifanika vaona kuti mune matombo washara-shara takashara navo tisichera Sabhuku chikaba kuti matembani chamani matembani ndiyangu vanonzi mai aniziyasitirawo mamani vatsaka mamani vatsaka vatsakela indlo ingahela konyamuhla seyisunguliwe mabridge abonana chopchopu mamani mutsakele ayindlo mamani vatsakela ayindlo chivaudza kuti mamani zvinorevei mamani uko kamaimucha taiti hahani andi kutaura kuti andi ava ndimai vedu ava saka hoti mamani mai nechichangana tinoti mamani saka ni mamani lava mamani matsakale mamani varamba kunzi sisi handiti varamba dzigogokokwana ko sisi zvinonzi chine sesi aya zvimeki sense azviti ani mamani vaina ko maiguru maiguru squeezer muti wanjani squeezer loko naikaitlatlatlatla so hei lava ni squeezer mina lava squeezer handida kunzi squeezer masula vako ikusqueezer muda kunzi chii muda kunzi maiguru here varamba mbuya vairamba chimbouye so guys chatizvoni hatisuda kushandisa hahani kunoku because hahani ndoyekwamai mucha toda rimwe nyowani rechichangani tikatambowati mbuya inonzi chii kokwali saka kokwali vairamba vakati abona handisi mbuya kokwani vamina saiziavona handasanda ambuya yatoora ichikomai ndo inonzi mamani vaitsakele mamani vakati ndaifarira squeezer ndo maiguru makoti murove ndochi makoti kana squeezer mainini ndi mansongo mansongo vatsaka mamani tsongo mulava kuikui hiku mamani here kana kuti hiku makoti nakuti makoti koshamwari inozviri mungala ndambuacho mijoni mungala changana chedu tinongofambirana chimungala zvinorevei mungana ichovi
Chomi. Hai zvakamboma. Chomi. Mamani, Mungana, nani? Wasati. Wasati zvori. Wasati. Wasati. Emavuza kati kamuza language matauri. Ekuyini kumamana ndisi. Vanofarira mamani. Mamani munoifarira? Munofarira chomi? Kuchomi. Ndinofana kushara. Modei mamani. Chomi. Kana kuti mamani. Kana kuti chomi inonzi manzongo. Chomi mungana. Ngala. Mungana. Mamani mai. Mungana. Maseve zvori. Maseve. Severe. Mongoti mama. Maseve. But maseve amenezvekuita. Maseve wangu murora. Asi hani anga iri kuseri hani. Na mama. Hani. Sisi chero vaigadzirisa. Mamani. Maza sisi chero regani mbopoza. Tachona. Ande discuss. Discuss yako. Mamani vala emai. Kutaga Vale kuti pinge vakatinzwa teti mamani vantu dodha. Ndisandikuita. Isusu vaichangana edu halibo. But vanozotinzwa mandau. Chinyara indi akutora. Chomi yahina. Chomi mungana wahina. Mungana wahina. Mungana wahina. Mungana wahina. Mungana wahina. Achomi yatsaka. Achomi. Boss mimi muri masaura. Sisi chero nisa Zikambi. Mimi wazi mimi muri masaura uya kuno kai. Squeeze rinani. Squeeze. Ai mi squeeze no it. Meguru. Abangaiti meguru. Squeeze. Chomi. Anda sawira vauya kuzokudzira sawira wawa. Mungana. Chomi. Ai watite inzwe iwo. Mungana. Iri nani. Mungana. Mungana. Iwe. Mungana watsaka. Icho. Ichomi yahina. Iko. Ichomi yatsaka. Eka. Itsakela yinto. Icho. Ichomi. Iyo. Achomi yatsaka. Iwe. Yiva kachele. Eke. Ichomi yahina. Iwe. Atsamahaleno. Kasabuka ifarayi. Icho. Ichomi yahina. Yamta imuvakele. Ichomi. Iko. Imuvakele. Icho. Utsamahaleno. Iko. Kasabuka ifarayi. Itsamamakwara. Ifakele chomi yahina. Ichomi. Icho. Achomi yatsaka. Cheka. Ichomi. Ichomi Che. yatsaka. Namuta hiyufakele. Achomi yahina. Bona niyatsaka. Ichomi yahina. Ifakele. Iko. Ichomi yahina. Itsamahaleno. Kasabufarana. Yeka. Ichomi yahina. Vakuda vati maneti. Ifakele chomi. Ichomi yahina. Ungana wa mina. Ichomi ya mina. Icho. Nikuvakele. Iko. Imoyo wakuthutheka. Ichomi ya mina. Imbilu. Imbilu yachutheka. Achomi Mungana. Eka. Mungana watsaka. Iko. Mungana wahina. Icho. Mungana watsaka. Che. Mungana wahina. Icho. Imuvakachele. Cheka. Utsamahaleno. Che. Kasabukufarayi. Icho. Ilo yiwatsaka. Ichomi yahina. Mwina mamuwona. Icho. Wasaka ngofuko. Cheka. Kasabuwahina. Iko. Sabukufarayi. Cheka. Ichomi yahina. Chicho. Imuvakele. Iko. Ichomi yahina. Che. Mungana wa mina. Icho. Ungana watsaka. Iko. Mungana. Eka. Atsakela yinto. Icho. Mungana. Eka. Atsakela yinto. Cheka. Mungana wahina. Icho. Atsakela doneti. Simba mungana wa mina wavulavula na yena
angakhulumi xona u vulavula leswi vulavulaka mina hinkwenu mu ni vonako ni tsakile ngopfu ni nga vona munghana wa mina i chomi ya mina unjhani chomi munghana munghana wa mina icho munghana munghana wa mina icho munghana munghana wa hina icho munghana check munghana wa hina icho icho ichomi ya hina munghana icho mi ya hina munghana icho munghana munghana wa mina namuhla utwa kutsaka hi mhaka ya yindlu yakiwako munghana u ni byela ku ta nghena ndlwini u etlela lo ni ta nga ku vhakachela ne ta kwangula yindlu yi etlela hi ohlelele lo mphakathi u twa njhani nyamuhla munghana komba ku tsaka munghana mina na tsaka ngopfu munghana zwino leve yini tixoni xamari ta xanyira xamari yedu na swi tivi ku ndzi wa ku fara ni ku ti xamari yedu i ri ku vakirwa yimba ya gaka yi ri xamari ya ta yi wona mazuva yese ti xitamba nayo xamari yedu na swi ta yi xanyira kumba kwayo ta ya kuzobatsira kuti xamari yi wane pokurara a nga sina pokurara mukadzi uya itambura we saka nhasi ta mu xanyira manje ta pindira hi suma dzenga yi ku xanda tinoshanda MaiSimba uchavona waivona livase la wena nyamutlasela chicha a wu lun'witi nyoka u famba lomu kunene hi swona MaiSimba hi swona a ni hembi msi a wu ta lun'witi nyoka ya wa swi vona manje na u nghena toilet lomiya u famba ka kahle magindrilo loyi susile u na tichomi ta wena u twa njhani MaiSimba ya hanzi ndiri ku ndzi wa ku fara MaiSimba a va zo ri n'wina nyoka ta to pindila kwa MaiSimba kunoko ku xamari yedu xamari ya MaiSimba khuluma yi twa mani loko a hi mina a ni ta kahla hi matsolo ni kombisa ku mani wa Simba famba MaiSimba anga vatangidze kwakudini MaiSimba Chikari u famba nyama u ta nyanga so a wu lun'witi nyoka chomi wa swi vona laha ku basile hi tsemelele ku chomi ya hina tshamaka kahle manje wa swi vona ke a yindlu ya kha ya yakiwa na hi tsakela mabirida maka maba wa yi vona se ya suka yindlu ya wena u swi vona njhani MaiSimba ya u twa ku tsaka ne ya wa tsaka mani wa Simba ya mani wa Simba ta ku sele xiketi taura xirungu MaiSimba wanda xirungu amna vanzweni anzi kavatangidze mani wa Simba wa tsaka ngopfu ne u ta nghena njhani na u ya toilet yey kwakudi danza morning how are you how are you zotaura chirungu ka dza kuchinja language kufarisa uko dza fara MaiSimba zotaura chirungu na xilungu xa biwa la khuluma how are you vala yini MaiSimba ku pfuxela xilungu ya alright vari kufarira chirungu kuti havachaendi kudondo because ndamboona vachifamba nenge uyauya mumwe musikana anenge achinda mberi kudondo chazokuradzai vachinda tazongomuona atoo ukoko musikana anenge akabata apa pamapfudzi saka mane kwavanozoenda kudondo uko vodzoka saka tingi izvo zvanenge vakubvawo panenge pane zvigubhu samwe ukokokoko ndo pavanenge vakubvawo odi vondomutoilet havachaendi kusango ani MaiSimba atoleti chomi ya mina utaiona kainyimile lahaya utwa kutsaka iweche aungatadzeriwa hi munhu kutsaka MaiSimba utatsaka iweche ne hikuvona xilungu xi nga voice renyi man'wana leswo sisixero la uri kutosa diviti tikunotoavakaveri tiseva yini man'wana voice irori ni la ku save voice gamna vakoma